Ik bin Grytsje Hoekstra en ik doch de kommunikaasje by VVV Waterland fan Friesland. Wy stean hjir by de VVV fan Langwar, it nije besikerssintrum yn Langwar. Ja, wy brûke in hiel soad Frysk en wy dogge de marketing foar dizze omkriten, foar de hiele Súdwesthoeke eigentlik. En Fryslân is best wol unyk, want it is de iennige provinsje dus mei in eigen taal. En dat sette wy yn, sadat minsken ek echt it gefoel ha dat se in hiel oar stikje Nederlân binne. We brûke soms ien of twa wurden dy't we dan ek wer útlizze om in bytsje ja, te lûken, sis mar. En bijvoorbeeld hjir binnen wurdt wat ferteld oer it skûtsjesilen. No, skûtsjesilen, dat begrypt iderien, mar is wol Frysk. En we ha it oer it belang fan de swan yn Langwar. Dus der stiet in bytsje in grappige titel stiet der binnen oer broadsje swan. Dat se froeger ek iten waarden mei útlis derby. En we ha in moai Frysk gedicht op 'e doar doar delset, ek oer it skûtsjesilen. It is hiel melodieus, dus it wurdt fuortendaliks al al noch wat gauwer poëzy, fyn ik yn ieder gefal, dan yn it Nederlânsk. Se ferkeapje in bult fan dy moaie shirts bygelyks met moai furt en sa derop. No, dan sjochst in bult Dútsers en Fransen en alles, en ek myn dochter, sjochst gewoan rûnrinnen mei dy shirts. Froeger wie dat noait sa. Foar de toeristen wie gewoan Nederlânsk, punt. Mar it blykt gewoan dat se it hiel erch leuk fine. En ek gewoan de Nederlânsktalige toeristen. Ja, dan binne se gewoan echt fuort. En minsken dy, ja, dy fine it hiel nijsgjirrich. Dy freegje, oh, wat betsjut dat? Of ja, se fiele sich echt skipper op hun boat natuerlik. Mei kollega's ha ik hielendal betocht wat der binnen te sjen is. En ik ha it gedicht skreaun wat der binnen sjen kinst. En salang't ik gewoan derby sis wat it betsjut, dan is der eigentlik niks oan de hân. Mar it liket my superleuk en datst op in menukaart sipelsop bestelle kinst of wat dan ek mar. En datst dan derby sis wat it betsjut. Ja, dat makket it noch allinnich mar in bytsje in grutter avontoer om yn Fryslân op fakânsje te gean.